music, celebrity, entertainment, showbiz. Welcome to the Town Trend Show. Tuka twende yes ndakubwira ati banza ufyende subscribe irijwi sinisi gyundi ni rya kopie kole arinza afata microphone maze nuzo yuko bashaka kwatsa fire abaje kwatsa umuriro yes ndakubwira ati rero uno munsi hari amakuru menshi mumaze imisi muna twandika ku mbuga zacu kandi anavugwa muri Buja Flavor muri rusange yes ni Limiroto hariya muri Limited nagahiganwa bagize ko guhiganirwa ariko mukamuzi neza yuko baratumira umuririmbyi baramutumiye wa muririmbyi Sadbi baratumira Mbidate n'abandi bagiye kuza barabatumira ariko tuve muri Limited gato tushobora gusimbira kwanza kwa Double J na Kiriku Akiri n'abaririmbyi b'abarundi bahoze muri lebo ya Bantu Boy Entertainment lebo yabareze babera nk'umuvyeyi ariko gushika ubu bakaba batakiri kumwe aho tubona neza yuko Double J Kiriku batangwe gutwika kubita amasho kujya mahera atubona neza yuko umengo bari baboshwe ariko muri lebo murazi yuko atari guhitaha mumanza kuvugana ariko ubu bari free aho baheruka no kwatsa umuriro muri ijoro ryaraye ribaye kuri wa Mungu aho baraye bakije ku munsi wa gatanu wa gatandatu wa Mungu barakije kabisa Ingozi ariko reka tukubwire yuko na Sadbi nyene ariko arapambana ariko aragira combativity n'abafansi ngo bamusabiki bamusaba indirimbo abafanzi b'umuziki ndundi barushe guys abakunzi ba Sadbi basaze baravuga ati utaduha indirimbo ntacu tubwira ntutubwira bese we shira indirimbo ameza abaye menshi ameza abaye menshi ivyo twabonye muri post ya Linda la Costa aho twandika tubona umufansi umukunzi wa Sadbi azarandika muri commentaire Sadbi afata screenshot ayitwara kuri stat wa mukunzi arabibona aragaruka ngo oya ngo siko biri yes ariko tuvuye kwa Sadbi gato turatarukira gato muri Kenya aho Bahati Kenya indirimbo bakoranye na Sadbi Sweet Darling ona tumekutana hadi tukavana tukapendana hadi tukafanana mikukupenda ndo yangu taswira ayo namwe majambo ari mu ndirimbo Sweet Darling Sadbi yaririmbye afashije Bahati aho amasana mu yo ndirimbo ariko akorerwa muri Dubai izo nayo n'amafoto twadoya ahantu turavuga ati pap reka tuyazane tuyabahereze yes Sadbi rero akaba ukushika kuri uno mwanya kurevyekeye Bahati ntacarashikiriza ariko ivideo ya mbere ya Kiss batekore muri Tanzania na Rayvanny iya Sadbi ayikoreye muri Dubai wewe wiyumvira yuko ari impamvu nyabaki yagiye gukorera muri Dubai yes aho rero ejo twabonye rero post rero ya Sadbi twibaza ngo agira bivuge ko ikintu kumbe ni Sadbi Masterland na Khalijo benshi baramunzi yakoze vyinshi yaratwaye Isanganiro Award aratwara ubushimwe bwinshi cyane akaba ari ku ncuro ya mbere tumubonye ari kumwe na Sadbi na Masterland iyo foto irafise ijambo kuko naho bari harafise ijambo ninde yahamenye amakomantere menshi turabonye bakekeranya ariko haje hantu nakabanga soon muzora bivyavuye muri ijya foto murazi neza ko Sadbi satura arinza posting ikintu kiba gifise receipt kiba gifise inkurikizi n'inyanduruko yacu yes bakunzi ba Linda la Costa TV reka dutandukire kuri Belle Nice Ingabire yes ni Nice Ingabire aherutse kutwemeza yuko afise EP atubaza izina iryo zina nta niryo turamenya ariko harabakeke ngo ni Infinity EP ariko akazina nakabanga ndakavuge sindakavuge guys uyu DJ Corona why agumagaruka agumaza adokora ejo ahise rero twagiye tubona post ice iva kwa DJ Corona tubona Sadbi yagiye comment avuga yuko
indirimbo zibiri harimo ijwi ryiwe, ariko imwe bamwe bakaba bayizi na agenda yizi yitwa ngo Chitinga. Ndisiri yuko iyo ndirimbo shobora kuba irimwo muri iyo EP. Yes, aho rero tubona DJ Corona ariko arakora iyo EP ya Be Nice, amaze imisi postinga kuvyerekeye iyo EP, kandi akemeza neza yuko akantu twari tubuze duke yaturangije, ubu ibintu aramavuta. Be Nice rero umunezero akaba ari wose muri iki gihe, ko biboneka neza yuko n'indirimbo yiwe like ihiye cyane, ari hit. Tuvuga yuko abovuga yuko atari hit yo bayihenze na gato, ko indirimbo nziza cyane. Yes, Sadbi rero na DJ Corona na Be Nice bagiye kutwereka ico bise EP. Be Nice rero akaba ari incuro yiwe ya mbere asohoye EP, yasohora kamwe Sabo na Jiamini like Manolo Remix, ariko no musagira duhe EP. Mukunzi wa Lindela Costa TV, wifuza yuko EP yozi izaranye n'amasanamu y'indirimbo zingahe? Andika muri commentaire. Bakunzi ba Lindela Costa TV, reka dutandukire kuri OLG Oleg. Yes, ni Oleg, aho DJ Pole yaronse ubutumire kuva kuri DJ Pole, amutumira mu giteramo DJ Pole yari yateguye cy'abajene, akoresha igitaramo muzi neza ko DJ Pole ibintu by'ibiteramo avyitwararika cyane kandi abishoboye kubitunganya kandi abikora neza cyane. Ariko Oleg inyishu yamuhaye ni genda uvugane na management yanje, hama ndaza nkora akazi. DJ Pole amaze kumva iyo nyishu ivuye kwa Oleg, amwita ko ari umwana wejo, yamubabaje cyavuga ati uransuzuguye kabisa, uransuzuguye. Yese mukunzi wa Lindela Costa TV, ubona neza yuko Oleg yarakwiye kumwishura uko DJ Pole, mu gihe tubona neza ko DJ Pole yasanye abaririmbyi bakomeye benshi ngaha, Basheba yarabazanye ngaha bakomeye barashoborana, ariko Oleg akaba yihagazeko. Canke Oleg ubona vyari bikwiye neza yuko arinda brand yiwe mu kwerekana yuko mengo arafise mu minwe na management, umukene uvugana na management. Canke ni wa Oleg ugenda ukamusanga hari mukavugana ukamukoresha. Reka twizere neza yuko ivyo biyago bitazorangirira ngaha, bazoza batubwire impamvu niyo iyo biganiro vyarangiriye. Ayandi makuru rero twagiye dutora tunoba ahantu n'amakuru yo muri ico giteramo nyene ca DJ Pole, aho MB Data yari ifaranga arakubita mu mufuko ararijya, mu nyuma cagaruka ngo sinza ngo ni munyongere. Eske MB Data kuki yasavye ko bomwongera amahera mu gihe tuzi ari kontra? Ivyo mutavuganye muri kontra ntibiza mu nyuma. Natwe tukibaza duti why DJ Pole ariko ashaka gukoresha izi mpano, eske ntiyobasha kuzivyaza umusaruro? Eske DJ Pole akora neza? Reka tuzorondera abo yakoresheje batubwire ingene DJ Pole bakoranye, ko ari umwana mwiza, ko atibanira nka kumwe tubivyita. Yes, bakunzi ba Lindela Costa TV, Kopie Kole ndakubwiye ati murakoze kudukurikirana kumviriza idonido y'ibintu vyaranze inondwi y'ibintu biriko biravuga ku baririmbyi bacu b'abarundi. Murakoze cyane, turabakunda cyane, ni mubande mutumira bagenzi banyu gufyonda subscribe. Music, celebrity, entertainment, showbiz. Welcome to the Town Trend Show.